Guys, ukukundu kukenya umadziwa wafazi kumacha mademo ndikulowa mchani parliament kuvaa kitchen kujako ma MP osapeza mpata chimene apanga ma MP ndikuthawa lunch yawo moti kukajera kutchire anthu amalusa anthu anyway izizi sindifuna ndinene kuti mwakuti komano ndili ndi funso lake ndili, are you thinking what I am thinking? Kuti muganiza iniyo muganiza zimene ndikuganiza inezo iniyo izizi okay mukakhala kumaona kukenya kuchonchi kuti muganiza zimene ndikuganiza inezo, are you thinking what I am thinking? If you are thinking, if you are thinking what I am thinking, ngati muganiza zimene ndikuganiza inezo, we are brothers and sisters. Hey, aya maonjeza mmanyanya nyama unaiona toka unaanza kula paka unamaliza. Nyama kama fanyana time. Iliwe tamu. Sio unaiona kabisa unajua haibishi. Yaani haina competition.